Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Länner, d'Nationalitéiten an d'Sproochen. An d'Steffi huet eis e klengen Exercice preparéiert an dee kucke mer eis dann elo mol un. Also ginn ech heihinner. Sou, hei ass den Exercice. Kombinéiert an déi richteg Kategorie. An hei uewe sinn d'Kategorien. Ech kommen aus, ech sinn, ech schwätzen. An Dir gesitt, d'Steffi huet déi zwéin N hei a Klamere gesat an och hei, well Jee nodeem wat dono kënnt, bleift den N stoen oder e fält ewech. Nummer eent, Ech kommen aus der Belsch, jo, géing ech esou soen. Ech kommen aus Däitschland, dat ass e Land. Ech kommen aus Chinesesch, nee, dat ass falsch. Do muss ech dann eng aner Kategorie huelen. Ech si Chinesesch, nee, ech schwätze Chinesesch. Jo, da klicken ech hei op Ech schwätze an hei op Chinesesch. Voilà. Chines mat zwéin E, dat ass nei. Dir wësst, am November 2019 huet d'Schreifweis nees e bësse geännert an dofir schreiwe mer elo Chines mat zwéin E. Also, ech si Chines. Italien, dat ass e Land, also ech kommen aus Italien. Italienesch mat zwéin E, dat ass och elo nei. Ech sinn Italienesch, ech schwätzen Italienesch. Jo, ech schwätzen Italienesch an da klicken ech hei richteg. Déi éischt Rei hu mer gepackt. Zweet Rei. Montenegrinerin. Jo, ech géing soen, dat ass d'Nationalitéit. Ech sinn, nee, ouni zwéi N, ech si Montenegrinerin. Sou. Arabesch. Ech schwätzen Arabesch. Mafi muschkila. Belsch. Ech kommen, ah nee, do feelt jo den Artikel an d'Prepositioun. Also ech si Belsch, jo. China, dat ass erëm e Land. Ech kommen aus China. Lëtzebuergesch, Lëtzebuergesch, dat ass d'Sprooch. Ech schwätze Lëtzebuergesch. Däitschen. Wou ass dat dann? Ech sinn Däitschen. Ech schwätzen da. Ech komm. Ech ging soen fir ech sinn Däitschen. Also ech sinn Däitschen. So mer se. Ech sinn Däitschen. Ech sinn en Däitschen. Ech sinn eng Däitsch. Ech sinn en Däitschen, also do hätt ech den Artikel nach dobäi gemaach. Ech sinn en Däitschen. Dann äh, USA. Ech kommen aus den USA. Äh, Portugisesch, dat ass d'Sprooch. Äh, ja. Oh, da hat ech net opgepasst. Ja. Try again. Okay, sorry, sorry. Do hunn ech e Feeler gemaach. Also ech hat vergiess d'Kategorie ze wiesselen. Dat ass also net ech kommen aus Portugisesch, mee ech schwätze Portugisesch. Polen. Dat ass e Land. Ech kommen aus Polen. Lëtzebuerger, dat ass d'Nationalitéit. Ech si Lëtzebuerger. Polin, dat ass och d'Nationalitéit. Ech si Polin. Spuenien, dat ass e Land. Ech kommen aus Spuenien. Däitschland ass och e Land, ech kommen aus Däitschland. Polen, ech kommen aus Polen. Russesch, ech schwätze Russesch. Franséisch, dat ass d'Sprooch. Ech schwätze Franséisch, mam N deen ewechfält. Arabesch, dat ass och d'Sprooch. Ech schwätzen Arabesch. Ech hu Krënsch a Seelen. An hei hu mer nach eng Kéier Däitschen. Also ech géing éischter soen, ech sinn Däitschen. Ech géing éischter soen, ech sinn en Däitschen, ech sinn eng Däitsch. Da misst een nokucken. Kann een zwar mengen ech och soen, ech sinn Däitschen. Jo. Ech si Fransous, ech sinn Däitschen. Jo, ech sinn en Däitschen. Bon, also ech sinn en Däitschen oder ech sinn Däitschen. Tiptop, alles richteg. Merci Steffi fir den Exercice. An dat war et och schonn nees. Wat geschitt wann ech elo hei op OK klicken? Ah, da gesi mer erëm dat schéint Bild an da ginn ech hannescht a mäin Haaptmenü. Deen ass hei. An da weisen ech iech nach meng äh, Kontaktadressen. Déi sinn hei. Exercice.lu, Grammaire.lu, ech sinn och op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Ech soen iech villmools Merci fir är Opmierksamkeet a bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.